oleh seorang laki-laki yang bernama Abdul Wahab bin Abdul Rahman Ar-Rustum di abad kedua. Jadi fatwa-fatwa yang begitu keras terhadap gerakan Wahabi ini disalahgunakan atau disalahartikan, atau ada orang yang tidak perasan atau tidak mengetahui adanya dua gerakan Wahabi sebelum mereka menuduh Muhammad Abdul Wahab sebagai pencipta gerakan Wahabi ataupun Wahabiyah. Di antaranya fatwa mufti Andalusia dan Afrika Utara, iaitu Muhammad atau Ali Muhammad bin Al-Lakhmi yang lahir pada 478 Hijriah, yang memfatwakan tentang sesatnya Wahabi, tentang zalimnya Wahabi, dan fatwa-fatwanya yang begitu keras terhadap penentangan terhadap Wahabi. Ia diambil atau dinukil oleh Muhammad Ahmad Alwan Sarisi yang lahir pada tahun 914. Beliau menukil fatwa-fatwa dari mufti Andalusia dan Afrika Utara, yakni Muhammad Al-Lakhmi, dimuatkan dalam bukunya Al-Ma'yar Al-Ma'rif fi Fatawa Ahli Al-Maghrib. Maka dijadikan hujah fatwa daripada dua ulama besar ni, yang mana saya katakan tadi, orang yang tidak memahami dan tidak mengenali sejarah Wahabi yang sebenar, maka disangkanya Wahabi yang muncul di Najd, kata mereka, ia ini yang dipimpin oleh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah, sebagai Wahabi sebagaimana yang dikatakan oleh para ulama Maroko dan ulama Andalusia. Ini kerana mereka, saya katakan tadi, tidak memahami atau tidak mengetahui dan tidak meneliti tarikh kelahiran Wahabi yang pertama dan tarikh kelahiran Wahabi yang kedua. Yang mana tulisan-tulisan ulama seperti saya katakan tadi, di antaranya tulisan mufti Andalusia Muhammad Al-Lakhmi, dia lahir 478. Sedangkan kalau kita lihat Syekh Muhammad Abdul Wahab, dia lahir 1115. Kalau kita ambil tarikh kelahiran 478, yakni ulama yang dikatakan Al-Lakhmi, kalau dibandingkan dengan kelahiran Syekh Muhammad Abdul Wahab pada tahun 1115 atau 1115, dan dia wafat pada 1206, ini bermakna dia perlu melalui paling kurang 31 generasi. Ada ulama mengatakan Daulah Rustumiyah yang dihapuskan oleh kerajaan Fatimiyah, kalau nak disambung generasinya kepada generasi Syekh Muhammad Abdul Wahab daripada Najd, itu memerlukan 31 generasi. Jadi bagaimana orang yang belum lahir, yakni Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah, dinasabkan kepada apa yang saya katakan tadi, Wahabi yang pertama atau yang kedua, yang lahir di tahun Hijrah ataupun abad yang kedua Hijrah. Ini adalah keterlaluan kalau diambil fatwa yang difatwakan oleh Al-Lakhmi yang lahir 478, dan juga kalau diambil fatwa dari Alwan Sarisi yang lahir 914, kemudian diberikan julukan ini kepada Syekh Muhammad Abdul Wahab, yang mana kita katakan Wahabi yang pertama, yang kedua sangat membenci Ahli Sunnah wal Jamaah. Adapun Wahabi yang digolongkan kepada Ar-Rasibi, ia datangnya asalnya daripada keturunan Parsi Iran. Dia adalah sangat membenci kepada Syiah dan juga kepada Ali, yang dikatakan golongan ini adalah golongan Khawarij, sehingga Ali membunuh golongan mereka ini di Nahrawan. Kemudian golongan ini dapat mendirikan diri dan mendirikan satu kerajaan di Maroko,
ia di utara Afrika yang dipimpin oleh Rustum. Kemudian apabila hampir dia meninggal, diserahkan kuasa ini kepada anaknya Abdul Wahhab bin Abdul Rahman Rustum, yang dikenali juga Abdul Wahhab bin Abdul Rahman Ar-Rustumiyah Al-Wahabiyah. Dan negaranya, sebagaimana Charlie Andre mengatakan dalam kitabnya, dalam bukunya, seorang penulis Perancis yang sudah diterjemahkan ke dalam bahasa Arab, bahawa kerajaan yang didirikan oleh Abdul Wahhab bin Abdul Rahman Ar-Rustum adalah benar-benar dinamakan sebagai Daulah Wahabiyah. Kadang-kadang dikatakan Daulah Rustumiyah Wahabiyah, dinasabkan kepada Muhammad Abdul Wahhab. Sekali lagi saya katakan, kelahiran golongan yang dikatakan Daulah Wahabiyah Rustumiyah, ada kala dipanggil Daulah Rustumiyah Wahabiyah, ini benar-benar wujud. Oleh kerana kezalimannya dan kesesatannya yang banyak membunuh orang-orang yang dikatakan ahli sunnah, begitu juga banyak hukum-hukum syariat yang diubah atau ditukar dengan sesuka hatinya demi untuk menggagalkan usaha-usaha orang yang beriman dalam beribadah. Maka subhanallah, Allah Subhanahu wa taala menolong ahli sunnah wal jamaah. Akhirnya golongan ini dihapuskan, sebagaimana saya katakan tadi, oleh pemerintahan Fatimiyah. Jadi kalau kita katakan adanya Wahabi, memang ada Wahabi, malah Daulah Wahabiyah. Sayangnya fatwa-fatwa yang dikeluarkan oleh ulama Maroko terutamanya, ataupun ulama Andalusia seperti Mufti Al-Lakhmi tadi, ini digunakan atau disalahartikan atau tidak disangka oleh sebahagian penulis yang disangkanya Wahabi yang wujud adalah Wahabi yang wujud di Najd, yakni Wahabi kononnya yang dipimpin oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Dan bila ditujukan kepada Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab, maka dicarinya hujah-hujah untuk menyesatkan Syekh Muhammad Wahhab, sehingga kalau kita lihat beberapa hadis yang ada di kitab-kitab hadis disalahgunakan oleh mereka yang membenci golongan Wahabi yang dinasabkan kepada Syekh Muhammad Wahhab, seperti lafaz hadis Allahumma barik lana fi yamanina, Allahumma barik lana fi syamina, qalu wa fi najdina, qala hunaka zalazilu wal fitan wa biha yatlu'u qarnu syaitan. Yang mana hadis ini bermaksud, ya Allah, berkahilah untuk kami pada negeri Yaman kami, ya Allah, berkahilah untuk kami negeri Syam kami. Para sahabat berkata, dan Najd kami. Baginda bersabda, di sana, yakni di Najd, terjadinya gempa bumi dan berbagai fitnah, dan di sanalah timbulnya tanduk syaitan. Jadi ada orang mengatakan bahawa tanduk syaitan yang dimaksudkan di Najd, tetapi para ulama mengatakan kerana syaitan, tanduk syaitan ini bukan di Najd. Dan ramai juga ya ulama-ulama yang di Malaysia ini apabila tidak senang dengan yang dikatakan gerakan Muhammad Abdul Wahhab ataupun dakwah Muhammad Abdul Wahhab, maka mereka mengatakan bahawa Muhammad Abdul Wahhab adalah tukang fitnah, kerana menurut hadis Muhammad Abdul Wahhab daripada Qarnus Syaitan, yakni satu tempat di Najd, kata mereka, di situ disebut oleh Rasulullah SAW sebagai Qarnus Syaitan, tempat fitnah. Tetapi para ulama sedang menjelaskan bahawa Qarnus Syaitan yang dimaksudkan di sini adalah di Iraq. Qarnus Syaitan, Qarnus Syayatin ataupun tanduk syaitan ini di Iraq. Pembuktiannya, berkata Syekh Profesor Dr. Nasir bin Abdul Karim An-Naqal, anna al-ulama'a min as-sahabati wat tabi'in wa a'immatus salaf wa ghairihim min ahli al-lughah wal ma'ajim dzakaru anna al-maqsud bil masyriq wan najd fil hadis hiya najdul Iraq. Maksudnya sesungguhnya menurut para ulama dari kalangan sahabat, para tabi'in, para a'imah
as-salaf dan selain mereka, serta menurut pakar bahasa dari kamus dan ensiklopedia, bahawa yang dimaksudkan dengan tempat timur dan Najd syaitan, timur dan Najd di dalam hadis ini, dalam hadis yang saya bacakan tadi adalah Najd di Iraq, bukan Najd yang sebagaimana tempat kelahirannya Syekh Muhammad Abdul Wahab yang diwakilkan oleh mereka sebagai tempat Qarnus Syaitan atau tanduk syaitan. Begitu juga berkata Syekh Abdul Latif bin Abdul Rahman bin Hasan, katanya annal murada bil masyriq wan najd fi hadha al hadis wa amthalihi huwa al Iraq li'annahu yuhadhi al Madinah min jihati al syarq wa yuwaddihu fi ba'd al turuq hadha al hadis wa ashara ila al Iraq. Maksudnya sesungguhnya yang dimaksudkan dengan tempat timur dan Najd dalam hadis ini dan hadis-hadis yang serupa dengannya ialah Najd, ataupun maksudnya adalah Qarnus Syaitan, tanduk syaitan di Iraq, bukan di Najd. Ternyata ini sejajar dengan Madinah dari arah timur. Kenyataan ini telah diperjelas oleh salah sebuah hadis yang menyatakan baginda menunjuk, yakni memberi isyarat ke arah timur. Jadi ini bantahan kepada mereka yang sudah mengeluarkan kenyataan di media bahawa Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah adalah tukang fitnah, penyebab fitnah kerana lahir di negeri yang dikatakan Qarnus Syaitan. Sedangkan Qarnus Syaitan, negeri yang dimaksudkan adalah di Iraq. Begitu juga berkata seorang ulama Al-Khattabi, kata beliau, Najdu min jihatil masyriq wa man kana bil madinati kana Najd badiyat Syam wa nawahiha fahiya masyriq ahli al-Madinah wa aslu Najd martafa'a min al-ard. Maksudnya, bagi penduduk Madinah, kata Al-Khattabi, kita kenal siapa dia Al-Khattabi, ulama besar, bagi penduduk Madinah, Najd itu berada di arah timur. Maka asal makna Najd ialah tanah yang menonjol ke atas. Berkata juga Ad-Dawidi ataupun Ad-Dawadi, saya nukil perkataannya, anna Najdan min nihatil Iraq, ذكر هذا الحفيظ بن ابن حجر ويشهد له ما في مسلم أن ابن عمر قال يا أهل العراق ما أسألكم عن الصغيرة وأركبكم للكبيرة سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أن الفتنة تجيء من ها هنا وأمئوا بيده إلى المشرق فظهر أن هذا الحديث خاص لأهل العراق لأن النبي صلى الله عليه وسلم فسر المراد بالإشارة. Maksudnya, sesungguhnya Najd itu di arah Iraq. Telah dijelaskan kenyataan ini oleh Al-Hafiz Ibn Hajar. Kita tahu Al-Hafiz Ibn Hajar adalah yang mensyarahkan hadis Bukhari. Beliau adalah seorang ulama yang bermazhab Syafi'i, dan ia diperkuat oleh hadis riwayat dalam Sahih Muslim. Jadi Sahih Muslim kita tidak pertikaikan tentang sahihnya setelah Bukhari, yang mana hadis ini menunjukkan, ataupun hadis ini dari Ibnu Umar, beliau berkata sebagai bukti, wahai penduduk Iraq, aku merasakan heran mengapa kamu mempersoalkan dosa kecil tetapi masih melakukan dosa besar. Aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya fitnah itu datang dari sana, yakni sambil tangan baginda mengarahkan ke arah timur. Ia ini menunjukkan bahawa Qarnus Syaitan itu bukan di Najd tapi di Iraq. Dengan jelas bahawa hadis ini khusus bagi penduduk Iraq, kerana Nabi SAW menafsirkan dengan menggunakan isyarat tangannya yang menunjuk ke arah timur atau ke arah Iraq. Begitu juga telah disebut sejelas-jelasnya di dalam kitab Al-Mu'jam Al-Kabir, satu kitab Al-Mu'jam Al-Kabir oleh Tabrani, bahawa an-nassu ala annaha al-Iraq
wa qaul Ibn Umar wa ahlul lughah wa syahadatul hal kullu hadha yu'inul murad. Maksudnya nas atau dalil, kalau kita lihat dan kita kemukakan banyak dalil. Nas atau dalil yang menjelaskan bahawa yang dimaksudkan ialah Iraq, yakni qarnus syaitan datangnya atau tempatnya di Iraq berdasarkan ucapan Ibnu Umar, keterangan para ulama ahli bahasa dan kesaksian keadaan yang sebenarnya adalah bukti yang sama sekali tidak boleh dibantah. Jadi fitnah-fitnah yang mereka lontarkan sekarang kononnya oleh kerana Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah bersama kerajaan King Saud yang dikatakan sekarang Saudi Arabia, mereka mengatakan Wahabi yang menjadi fitnah dunia sekarang datangnya daripada Saudi, kerana Muhammad Abdul Wahab datangnya daripada Najd, dan Najd kata mereka adalah qarnus syaitan. Bila dikatakan Najd qarnus syaitan, maka mereka menggelarkan bahawa Muhammad Abdul Wahab adalah tukang fitnah dan gulungan syaitan. Itu separuh dari tulisan yang saya baca, tuduhannya yang mereka dituduhkan kepada Syekh Muhammad Abdul Wahab. Jadi saya ingin membetulkan, kerana sudah tersebar di media, sama ada di TV, di radio, dalam tulisan yang ditulis oleh ulama-ulama yang dikatakan ulama Malaysia yang menuduh Muhammad Abdul Wahab rahimullah sebagai pencipta segala kejahatan, kesesatan, kerana dia datang daripada sebuah tempat dikatakan salam qarnus syaitan. Jadi qarnus syaitan sebagaimana saya bacakan tadi hadis-hadisnya dan perkataan orang-orang yang dikatakan ulama, begitu juga berkata Al-Haythami dalam kitabnya Majmu' Az-Zawaid jilid ketiga halaman 308, bahawa dalam sanad hadis ini terdiri daripada perawi yang thiqah yang mengatakan bahawa qarnus syaitan itu adalah di Najd, bukan qarnus syaitan itu di Iraq, bukan di Najd, sebagaimana disangka oleh sebahagian besar ulama-ulama kita yang ada di Malaysia. Kembali kepada sejarah Wahabi, saya katakan Wahabi itu kemunculannya ada dua siri. Yang pertama yang dipelopori oleh keluarga keturunan Ar-Rasibi yang datangnya daripada Iran. Kemudian pecahan ini disambung oleh Abdul Wahab bin Abdul Rahman Ar-Rustum, yang apabila Ar-Rustum ini hampir wafat, mereka melantik dan menyuruh seluruh rakyatnya supaya baiat kepada Abdul Wahab bin Abdul Rahman Ar-Rustum. Kalau kita lihat tarikh kelahiran Syekh Muhammad Abdul Wahab adalah 1115 dan wafat 1206 sebagaimana saya katakan tadi. Adapun ulama yang memfatwakan tentang sesatnya Wahabi, antaranya adalah Muhammad Al-Lakhmi yang menjadi mufti kerajaan Andalusia dan Afrika Utara. Dia lahir 478. Kalau kita perbandingkan antara kelahiran Muhammad Abdul Wahab rahimahullah dengan Al-Lakhmi, itu perlu menunggu 22 generasi. Itu begitu lama, yakni beratus tahun. Jadi bagaimana fatwa yang dikeluarkan oleh ulama yang lahir 478, ini Al-Lakhmi, yang perlu menunggu untuk kelahiran Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah 22 generasi. Jadi kalau digunakan fatwa itu seolah-olah ulama yang hidup pada tahun 478 sudah memfatwakan tentang Muhammad Abdul Wahab. Ini amat mustahil, kerana ulama seperti ini tidak tahu apa yang dikatakan yang ghaib, yang akan datang itu adalah yang ghaib. Sehingga Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quran, la ya'lamu man fis samawati wal ard al-ghaib, la ya'lamu
man fis samawati wal ard ghaib illa Allah. Ini kita boleh lihat dalam surah An-Naml ayat 65. Begitu juga kalau kerajaan Rustumiyah yang didirikan oleh yang didirikan oleh Abdul Wahab bin Abdul Rahman Ar-Rustum, itu wujud pada abad kedua, yakni tahun 197. Dan Syekh Muhammad Abdul Wahab, saya katakan tadi Abdul Rahman bin Rustum, Abdul Wahab bin Abdul Rahman bin Rustum, itu lahir 197. Syekh Muhammad Abdul Wahab lahir 115. Ada ulama mengatakan Abdul Wahab bin Abdul Rahman Ar-Rustum dia wafat, bukan lahir, dia wafat 197. Ada mengatakan 197, ada mengatakan 191, ada mengatakan tarikh yang berbeza. Ala kulli hal, kalau kita ambil tarikh kematian, kewafatan Abdul Wahab bin Abdul Rahman Ar-Rustum, kalau benar 197, kewafatan Syekh Muhammad Abdul Wahab 1206 ataupun 1206. Ini kalau ulama yang ada di Maroko ataupun ulama Andalusia memfatwakan Muhammad Abdul Wahab yang lahir 1206, ini kena menunggu 31 generasi. Subhanallah. Jadi apakah boleh ulama yang hidup yang begitu jauh zamannya dengan Syekh Muhammad Abdul Wahab memfatwakan fatwa yang orang yang difatwakan itu belum lahir? Sedangkan ulama yang dikatakan ulama siapapun, dia tidak akan tahu yang gaib. Saya katakan yang akan lahir, akan datang adalah yang gaib. Dan Allah Subhanahu wa taala firman, saya bacakan tadi ayatnya, la ya'lamu man fis samawati wal ard ghaiba illa Allah. Sesiapa pun tidak tahu apa yang di langit dan apa yang di bumi, perkara yang gaib, kecuali Allah Subhanahu wa taala. Jadi para penonton yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang dikatakan Wahabi yang sesat, yang diwar-warkan oleh kebanyakan orang-orang yang tidak memahami sejarah Wahabi yang sebenar, ditambah pula oleh gerakan kufar yang menjajah negeri-negeri Islam, seperti orang-orang Eropah yang menjajah negeri Islam, mereka seolah-olah menemui barang yang hilang dan digunakan fatwa-fatwa yang ada di kitab-kitab yang ditulis oleh para ulama Maroko di utara Afrika sana, ataupun ulama-ulama yang ada di Andalusia, itu digunakan oleh penjajah untuk menghukum Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah. Jadi kalau kita merujuk kepada kitab-kitab yang difatwakan oleh ulama Maroko ataupun ulama Afrika Utara ataupun ulama Andalusia, memang wujud penghukuman terhadap gerakan Wahabi, yakni Wahabi dianggap sebagai golongan takfiri, tadlil. Takfiri yakni yang suka mengkafirkan orang di luar kelompoknya. Tadlil, menyesatkan siapa saja orang di luar kelompoknya. Dan ternyata bahawa gerakan, dikatakan gerakan Wahabi Rustumiyah yang didirikan, yang diasaskan oleh Rustum dan dilanjutkan oleh anaknya Abdul Wahab bin Abdul Rahman Ar-Rustum, ini benar-benar kerajaan yang dinamakan oleh keluarga Ar-Rustum, terutama oleh Muhammad bin Abdul Wahab Ar-Rustumi ataupun Abdul Wahab bin Abdul Rahman Ar-Rustum. Memang negara ini, sebagaimana ditulis oleh Charlie Andre di dalam kitabnya, bahawa benar-benar wujud sebuah negara di utara Afrika ataupun di Maroko, sebuah negara Wahabiyah, Daulah Wahabiyah. Ada disebut kadang-kadang Daulah Wahabiyah Rustumiyah. Tetapi zamannya adalah terlalu jauh dengan zamannya Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah, sehingga menunggu 22 generasi untuk sampai ke zamannya Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah.
ada yang mengatakan 31 generasi untuk sampai ke zamannya Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah. Dengan ini saya jelaskan, perlulah kita meneliti sejarah sebelum kita memperkatakan tentang Syekh Muhammad Abdul Wahab rahimahullah. Jadi benar wujudnya Wahabi, negara Wahabi, gerakan Wahabi, tetapi Wahabi yang dimaksudkan dalam sejarah adalah Wahabi yang wujud di Maroko atau di utara Afrika ataupun di Andalusia. Kerana sejarah tidak boleh diingkari, banyak buku-buku yang kita boleh lihat tentang penjelasan gerakan Wahabi yang wujud terutama di abad yang kedua Hijrah. Semoga penjelasan ini, dan saya insya-Allah akan menyiapkan sebuah buku yang akan menjelaskan perkara ini dan fitnah-fitnah yang ditujukan kepada Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah. Bukan untuk mempertahankan Syekh Muhammad bin Abdul Wahab, tetapi mempertahankan kebenaran yang dibawa oleh Syekh Muhammad Abdul Wahab. Jadi qulil haqq walau kana mur, katakan benar walaupun pahit untuk diterima. Dan kebenaran itu adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Kebenaran itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Al-haqqu bir rabbika fala takunanna minal mumtarin. Dan yang dibawa oleh Syekh Muhammad Abdul Wahab adalah kebenaran. Kerana kalau kita merujuk kepada kitab-kitab yang ditulis oleh Syekh Muhammad Abdul Wahab, terutamanya kitab tauhid yang ditulis oleh beliau rahimahullah, itu dimulakan dengan Quran, dengan hadis dan fatwa para ulama. Kita perlu faham bahawa dakwah yang diserukan supaya kita menyerukan kepada manusia oleh Allah dan Rasulnya melalui 3 cara. Sebagaimana firman Allah, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah, ajaklah ke jalan Tuhanmu dengan hikmah. Ulama tafsir mengatakan hikmah adalah Al-Quran. Itulah yang dilakukan oleh Syekh Muhammad Wahab. Yang kedua, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatul hasanah. Mau'izatul hasanah, ulama-ulama tafsir mengatakan itu adalah hadis-hadis yang sahih, contoh-contoh daripada Rasulullah SAW, yakni hadis yang sahih. Yang ketiga, wajadilhum billati ahsan, berjidallah dengan yang sebaik-baiknya. Maksudnya kalau perlu berjidal, berjidallah dengan beralasan dengan fatwa para ulama. Begitu juga kalau kita lihat buku yang ditulis oleh Syekh Muhammad Wahab, 3 yang dibuatkan. Pertama Al-Quran, kedua hadis, dan fatwa para ulama. Dan fatwa para ulama yang diambil oleh Syekh Muhammad Wahab adalah fatwa ulama dari kalangan sahabat dulu. Kerana sahabat adalah ulama yang benar-benar pewaris daripada Nabi. Yang mana sebuah hadis Rasulullah SAW bersabda, al-ulama warathatul anbiya, innal anbiya lam yuwarithu dinaran atau dirhaman illa warathul ilm. Al-ulama warathatul anbiya. Al-anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman walakin yuwarithul ilm atau kama qala. Maksudnya Nabi tidak pernah mewariskan dirham atau dinar dan dirham, kecuali mewariskan ilmu. Jadi siapa pewarisnya? Al-ulama. Jadi ulama perlu dikedepankan apabila kita memperkatakan kebenaran. Begitu juga firman Allah, atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum. Taatlah kamu kepada Allah, taatlah kepada Rasul dan ulil amri. Ulil amri, ulama tafsir di antaranya Ibn Katsir mengatakan 2. Satu pemerintah dan satu lagi adalah golongan ulama. Kerana ulama dan hukama perlu bekerjasama. Maka para penuntun yang dimuliakan Allah, a'azakumullah, apabila memperkatakan tentang sesuatu isu dalam agama, berkatalah dengan benar. Kita tidak boleh bersangka buruk kepada seseorang kecuali kita punya bukti. Begitu juga terhadap Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah, kita tidak boleh bersangka buruk walaupun dia bukan seorang Nabi atau Rasul yang maksum, tetapi kebaikannya yang dibawa perlu kita akui. Sebagaimana saya katakan, qulil haqq walau kana mur, katakanlah benar walaupun pahit untuk ditelan. Jadi Syekh Muhammad Wahab, setelah saya teliti kitab-kitab yang ditulisnya, hampir semua kitab yang saya baca, alhamdulillah, ini dengan keberkatan saya memahami bahasa Arab,
Maka buku-buku bahasa Arab yang saya baca tidak ada penyelewengan yang diajar oleh Syekh Muhammad Wahab. Adapun khilaf-khilaf yang ada itu suatu yang lazim berlaku, sehingga kita lihat antara Syafi'i, Maliki, Hanbali, Hanafi dari dulu sampai sekarang banyak khilaf-khilaf yang berlaku dalam fatwa mereka. Jadi begitu juga Syekh Muhammad Wahab, ada fatwa-fatwa mereka yang berlainan khilaf dengan fatwa para ulama yang ada di mana pun. Jadi saya akhiri apa yang saya sampaikan ni, dan kalau insya-Allah di ruang yang lebih panjang sekali lagi saya akan memperkatakan siapa Wahabi dan siapa penggerak Wahabi yang dikatakan Wahabi yang sebenar. Oleh itu saya akhiri, aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jika ada soalan, insya-Allah saya masih boleh meneruskan dengan menjawab soalan kalau ada, insya-Allah. Siapa yang mengatakan? Kalau itu dah diwawarkan, dah diekspos di dalam media, kita boleh sebut. Iya. Kita tidak boleh mengatakan Salafi jihadi. Jihadi ini dipahamkan atau dipahami oleh kebanyakan orang bukan jihad yang sebenar. Adapun jihad-jihad yang ada di dalam Al-Quran adalah jihad yang sebenar. Tapi jihad yang kebanyakan sekarang adalah jihad yang dipimpin bukan oleh negara Islam, ataupun yang dipimpin oleh Khalifah Islam, ataupun ketua-ketua negara Islam. Jihad sekarang adalah dipimpin oleh orang bersemangat jihad, seperti ISIS, seperti golongan Ikhwanul Muslimin. Ya, mereka diberi semangat oleh ketua-ketua mereka supaya berjihad. Kalau saya sentuh Ikhwanul Muslimin, saya ingin membawakan satu fatwa dari Syekh bin Baz rahimahullah. Apabila ditanyakan kepada beliau rahimahullah, ya Syekh, bagaimana pendapat Syekh, semoga Syekh diampunkan, itulah doanya, tentang Ikhwanul Muslimin dan Jamaah Tabligh. Maka Syekh menjawab, Ikhwanul Muslimin dan Jamaah Tabligh termasuk umat Rasulullah SAW, termasuk umat Rasulullah SAW. Dan dibacakan oleh beliau, sataftariq ummati ala 73 firqah kulluha finnar illa al-jamaah. Akan membaca umatku kepada 73 pecahan, semua akan ke neraka kecuali jamaah. Oleh kerana kata Syekh, ini termasuk umatku SAW, jadi umat Rasulullah SAW termasuk Ikhwanul Muslimin dan Jamaah Tabligh, dua golongan ini termasuk 72 ke neraka. Dan kalau kita lihat, walaupun Tabligh tidak mengajak kepada jihad, tetapi satu golongan yang wujud sampai sekarang, mereka mengajak kepada jihad. Kalau Ikhwanul Muslimin tempoh hari ada pemimpin Mursi, kalau dia mengajak jihad, ya, jihad itu benar. Tetapi kalau tidak punya pemimpin, kerana syarat jihad sebagaimana saya perlu jelaskan, pertama Islam, kedua akil dan balik, ketiga sempurna, tidak cacat, ya, seterusnya dengan izin ibu dan bapa, kemudian yang seterusnya dengan izin pemerintah, dan ada mengatakan lagi merdeka, hamba tidak boleh kecuali dengan izin tuannya. Jadi jihad-jihad yang ada sekarang saya lihat yang bertebar di mana-mana,
itu tidak ada pemimpin kecuali pemimpin yang mereka lantik sendiri. Jadi tidak ada jihadi salafi. Kalau jihadi salafi dikembalikan kepada salaf yang sebenar, iaitu Rasulullah SAW, yang Rasulullah SAW mengatakan dalam sebuah hadis, ni'mas salafi ana laki, itu terdapat dalam bab fadailus sahabah. Asal hadisnya, ya Fatimatu ittaqi wasbiri ni'mas salafi ana laki. Maksudnya, wahai Fatimah, yakni semasa Rasulullah SAW dalam keadaan sakit yang di penghujung hidupnya, maka Fatimah bersedih. Jadi anaknya Fatimah bersedih. Kata Rasulullah SAW, wahai Fatimah, bersabarlah, bersabarlah dan bertakwalah, sebaik-baik salaf aku bagimu. Jadi Rasulullah SAW mengatakan sebaik-baik salaf aku bagimu. Kalau kita katakan Rasulullah SAW seorang Nabi, ya, dan dia juga sebagai salafi. Dan salafi atau salaf definisinya adalah orang yang terawal dan mula-mula, di mana Al-Quran mengatakan wasabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar. Adapun orang yang mula dan awal itu definisi salaf, minal muhajirin wal ansar. Jadi muhajirin dan ansar, dan Rasulullah SAW memimpin muhajirin dan ansar untuk berjihad, tapi jihadnya dipimpin Rasulullah SAW, dan jihadnya adalah jihad yang benar, li'ila'i kalimatillah, untuk menegakkan kalimah Allah. Tetapi seorang yang berjihad, kalau dia mati, yang jihadnya seperti jihadnya Rasulullah SAW, sahabat, yakni mati dalam berjihad, benar-benar jihad, membawa senjata, Allah mengatakan la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya. Allah mengatakan jangan kamu sangka orang yang mati dalam jihad itu mati, tetapi dia hidup si Allah, mendapat rezeki. Dia hidup si Allah, dia hidup, tapi rezekinya taklah sama seperti kita, rezekinya sesuai dengan alamnya. Jadi kalau dikatakan salafi jihadi, yang mana satu? Kalau salafi jihadi, semangat jihadnya kerana ada ilmu dan memenuhi syarat-syarat jihad dan rukun jihad, ya jihadnya benar. Tetapi tidak pernah saya dengar satu istilah dari mana pun kitab jihadi salafi jihadi, tidak pernah. Salafi ya salafi. Kalau ditambah dengan jihadi, besok begitu dan begini, itu tambahan yang ditakuti. Kullu muhdatsatin bid'ah. Setiap yang ditambah itu boleh jadi bid'ah. Jadi cukuplah kita katakan salafi. Kalau nak berjihad, pelajarilah apa itu bab jihad, kerana jihad itu kalau salah digunakan, dia bukan jadi seorang jihadi, tetapi jadi irhabi. Irhabi artinya pengganas. Islam mengharamkan pengganasan, keganasan dan pengganas. Jadi tidak ada istilah salafi jihadi. Ya, kalau ada, wallahu a'lam daripada mana datangnya, ini istilah yang baru. Jadi Rasulullah SAW tidak pernah di dalam satu hadis pun mengatakan salafi jihadi ataupun salafi begitu dan begini. Salafi ya salafi, insya-Allah. Dan saya sudah jelaskan dalam buku saya, ya, dan beberapa tulisan saya tentang salafi. Insya-Allah kalau perlu dibincangkan satu masa di ruang, boleh kita bincangkan siapa salafi yang sebenar. Wallahu a'lam. Teruskan kepada soalan. Teruskan kepada soalan, insya-Allah. Saya duduk 11 tahun di negeri Arab, di Saudi, di Mekah. Saya sempat begitu lama duduk dalam berdamping dengan masyayikh. Apabila menjelaskan tentang salafi, mereka semua tidak pernah menjelaskan ada salafi jalur keras, ya, jalur lembut, ya. Jadi katakan salafi mutasyaddid, salafi mutawasit, dan salafi irhabi. Menggunakan istilah salafi dengan menasabkan ujungnya kepada nasab-nasab yang tak pernah diajarkan oleh salaf-salaf kita, tidak pernah diajarkan oleh Rasulullah SAW, tak pernah diajarkan oleh sahabat. Ini satu bid'ah. Katakan seorang mukmin
dituduh sebagai jihadi. Seorang mukmin jihadi. Saya katakan kalau ikut syaratnya okey, boleh. Seorang muslim mutasyaddid, itu tidak pernah ada. Jadi seorang salafi seorang yang mukmin, yang muslim yang mukmin. Kalau hujungnya tidak ada tambahan nasab-nasab, maka kita seeloknya pakai mana yang ada. Bahaya istilah-istilah yang kita tak tahu apa erti istilah tersebut. Dalam Islam, istilah yang digunakan perlu kita faham. Kalau tidak faham, akan merosakkan nama Islam itu sendiri. Ataupun kalau dipahami dengan salah faham, akan dilaksanakan bertentangan dengan Quran dan hadis. Itu satu bid'ah yang sepatutnya kita hindari. Jadi tidak ada yang dikatakan salafi keras, mutasyaddid, salafi mutawasid. Ya, salafi. Kenapa? Salafi adalah yang terbaik. Sehingga Khufaji dan Ibn Taimiyah mengatakan tidak boleh aib kalau anda mengatakan tak seorang salafi, kerana Rasulullah SAW mengatakan ni'mat salafi ana laki, sebab baik salaf akulah bagimu. Jadi Rasulullah SAW mengatakan dirinya salaf, kenapa kita nak aib kalau kita mengatakan kita seorang salafi? Tetapi tolong salafi ini jangan ditambah ujungnya dengan istilah-istilah yang kita katakan sangat bertentangan dengan apa itu salafi yang sebenar. Wallahu a'lam. Ya. Apakah gerakan Wahabiyah Rustumiyah masih hidup di zaman ini? Kalau zamannya sudah berlalu, kalau dikatakan Wahabi itu dinasabkan kepada seseorang, itu tidak ada lagi. Kerana saya katakan tadi, gerakan Wahabi yang dipimpin oleh Abdul Wahab bin Abdul Rahman Ar-Rustum, yang negaranya sebagaimana Charlie Andre mengatakan, penulis Perancis, negaranya disebut dengan Daulah Wahabiyah. Kadang-kadang disebut Daulah Wahabiyah Rustumiyah, kadang-kadang dikatakan Daulah Rustumiyah Wahabiyah, dinasabkan kepada yang dikatakan pemimpinnya, yakni yang digelar Wahabi oleh penduduk utara Afrika, dan sampai sekarang dikatakan golongan mereka adalah golongan Wahabi. Tapi Wahabi ini tidak wujud, tetapi sengaja diwujudkan oleh penjajah dan orang-orang bid'ah, yang mana Wahabi sekarang dimaksudkan adalah Salafi. Sebagaimana saya membaca banyak buku sekarang, malah ceramah-ceramah daripada syekh-syekh yang kita kenal sebagai syekh Salafi, orang-orang yang kita kan ahli bid'ah, tidak kira alirannya, Mu'tazilah, Qadariyah, Jahmiyah, Syiah dan sebagainya, mereka kehilangan ataupun tidak punya senjata untuk menghadapi gerakan Salafi yang menggunakan Quran dan hadis, yang menggunakan fatwa para ulama. Maka mereka untuk melawan orang Salafi, maka Salafi dituduh, diberi gelaran sebagai Wahabi, dan mereka menggunakan media yang ada untuk memburukkan golongan Salafi yang digelar sebagai Wahabi, sehingga orang-orang awam yang tidak faham tentang apa itu Wahabi dan Salafi, maka disangkanya Salafi ini ia benar-benar Wahabi, dan mereka sekarang benci atau takut kepada gerakan yang dikatakan gerakan Wahabi, yang sebenarnya mereka bukan Wahabi tapi Salafi. Lihatnya, semua penulis-penulis Salafi bila dituduh sebagai Wahabi, mereka mengingkarinya. Mereka tidak mahu tuduhan itu, bukan kerana kejahatan golongan Wahabiyah yang wujud di abad kedua yang dipimpin oleh Rustum ataupun anaknya, ya, Abdul Wahab Ar-Rustumiyah. Jadi kita katakan bukan kerana itu, tetapi ini satu fitnah yang diwujudkan untuk menggagalkan gerakan Salafi ataupun gerakan Salafiyah. Jadi Wahabi tidak wujud, Wahabiyah tidak wujud, tapi yang wujud adalah golongan Salafi. Jadi kalau dikatakan apakah ada wujud golongan Wahabi sekarang, tidak wujud, tetapi mereka sengaja menggunakan fatwa dari ulama Maroko ataupun ulama utara Afrika ataupun ulama daripada Andalusia, yang fatwa mereka itu sudah tak dipakai lagi, tetapi mereka pakai sekarang untuk menghukum Syekh Muhammad Wahab. Jadi tidak ada yang dikatakan Wahabi lagi.
Yang ada adalah fitnah, gelaran-gelaran yang mana orang awam tidak tahu, terikut-ikut kerana golongan yang dikatakan ahli bidah. Mereka tidak punya hujah untuk menghadapi yang dikatakan golongan salafi yang dituduh oleh mereka sebagai wahabi. Maka digunakan satu pengistilahan, iaitu istilah wahabi. Kalau orang yang dikatakan orang Islam tidak mau dilakap, maka kalau kita lakapkan juga, Quran mengatakan wala tanabadhu bil alqab. Kita tidak boleh melakap-lakapkan orang sembarang, melabel-labelkan orang sembarangan. Kalau kita melabelkan juga, maka hukumnya haram. Saya yang dituduh sebagai penggerak Wahabi, saya tidak tahu bagaimana mereka tuduh saya. Tapi mereka menuduh saya Wahabi, pertama kerana saya balik daripada Mekah. Kedua, saya mengajak kepada salaf. Sebab saya bawa, sentiasa saya katakan salafi, maka benar yang dikatakan oleh masyaikh, salafi sekarang dituduh sebagai Wahabi. Lihat, berbeza saja dengan mereka. Dan kalau orang yang berbeza membawa hujah, mereka katakan bahawa ini adalah Wahabi. Subhanallah. Semoga kita dijauhkan daripada menuduh sembarang seperti ini. Ya, teruskan soalan kau ada. Apakah perselisihan Puak Ahbash sehingga mengkambing hitamkan Syekh Muhammad Ibn Wahab dan gerakan tauhid beliau? Adakah Ahbash sudah ada di zaman Syekh Muhammad Ibn Wahab? Kalau kita merujuk kepada sebuah kitab Mawsu'ah Muyassarah yang ditulis oleh Dr. Mani, kita boleh lihat ciri-ciri dan fitnah-fitnah golongan Ahbashiyah. Lihat ini, mereka sangat benci kepada seorang da'i salafi yang dikatakan Ibn Taymiyah. Di dalam buku Muyassarah, Mawsu'ah Muyassarah, golongan Ahbash mengatakan, siapa tak mengkafirkan Ibn Taymiyah dia kafir. Imam Az-Zahabi, ulama besar daripada kalangan Imam Syafi'i, oleh kerana berbeza akidah dengan golongan Ahbash, maka seolah-olah Imam Az-Zahabi dianggap seolah-olah seperti babi. Begitu juga Syekh Sabiq yang menulis fiqh sunnah yang jadi rujukan kita semua, kerana kata Syekh Albani rahimahullah, kalau anda mau mempelajari fiqh, pelajarilah melalui buku fiqh sunnah. Walaupun Syekh Al-Albani rahimahullah mengkritik buku ni melalui kitabnya Tamamul Minnah, dibetulkan semasa hidup Syekh Sabiq, itu diserahkan pembetulan Syekh Sabiq tidak boleh terima, maka diedarkan, dikeluarkan kitab dikatakan Tamamul Minnah untuk membetulkan kitab yang ada di tangan kita sekarang, yakni kitab fiqh sunnah. Jadi Syekh Sabiq dituduh oleh golongan Ahbab sebagai majus, yakni penyembah berhala seperti Yahudi, Nasrani dan golongan majus itu sendiri. Dan begitu juga mereka mengatakan, siapa yang mengatakan la ilaha illallah maka masuk syurga macam mana pun jahatnya, sekalipun melakukan syirik. Setelah dia mengatakan la ilaha illallah, maka dia masuk syurga. Sedangkan bagi kita ahli sunnah wal jamaah, ucapan la ilaha illallah itu ada rukun, syarat dan tuntutannya. Kita perlu berilmu baru diiktiraf pengucapan kita, kerana Allah mengatakan fa'lam annahu la ilaha illallah. Hendaklah kamu faham, hendaklah kamu berilmu tentang la ilaha illallah. Tapi golongan Ahbas mengatakan cukup mengatakan la ilaha illallah. Makanya orang-orang yang tidak faham apabila mengucapkan la ilaha illallah, kalau percaya dengan ucapan Ahbas ataupun fatwa Ahbas, mereka akan buat maksiat sebanyak-banyaknya. Rosak Islam dengan fatwa ni. Dan banyak lagi perkataan gerakan Ahbas yang mana antara yang mereka marah dengan golongan Salafi, jadi katakan Wahabi, yang mana golongan Ahbas mengatakan Allah fi kulli makan atau biduni makan, sedangkan orang-orang salaf kembali kepada Al-Quran yang difatwakan oleh ulama-ulama Syafi'i, Maliki, Hanbali, Hanafi. Apabila memperkatakan keberadaan Allah, amiruha kama ja'at,
terima sebagaimana didatangkan, maka puak-puak ahbash mengatakan ia boleh diubah. Seperti Ar-Rahman al-Arsh istawa, Allah beristiwa di atas arasnya, dia mengatakan Allah tidak beristiwa di atas arasnya, tapi Allah fi kulli makan atau biduni makan. Kata mereka, kalau Allah memerlukan arash, sebelum arash dicipta, Allah di mana? Sedangkan ini, kata Imam Syafi'i, tentang keberadaan Allah, tentang sifat Allah, ada satu istilah biduni ta'wil, tidak boleh ditakwil, ditafsir, biduni tahrif, tanpa diubah, kerana mengubah isi Al-Quran akan menerima nasib sebagaimana nasib Yahudi Nasrani. Yahudi Nasrani, ahli kitab, yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, mereka merubah isi kitab mereka daripada tajuknya, sehingga mereka dilaknat. Dan kita setiap kali solat diminta oleh Allah supaya melindungkan diri kita, berlindung kita kepada Allah daripada jadi Yahudi, ghairil maghdub, atau menjadi Nasrani. Apa dia? Ghairil waladdal. Ya Allah, jangan jadikan aku golongan orang yang dimurkai atau dilaknat. Ya Allah, jangan kau jadikan aku golongan orang yang sesat. Siapa dia? Yahudi Nasrani. Di mana kesesatan mereka? Kerana tahrif, merubah isi kitab mereka. Jadi kata Imam Syafi'i, biduni tahrif, biduni ta'til, jangan dibatalkan. Kalau Allah beristiwa di atas arasnya, jangan dibatalkan. Biduni tamthil, jangan dimisalkan. Biduni tashbih, jangan diserupakan. Jadi apakah golongan ahbash? Golongan yang selamat? Tidak. Golongan ahbash yang mengaku sebagai bermazhab Asy'ariyah atau Asy'ariyah, di dalam mazhab mereka dipackage beberapa pemikiran, sama ada pemikiran Mu'tazilah, Qadariyah, Jahamiyah, Syiah dan Sufiyah. Ini tidak boleh dinafikan, dan saya boleh buktikan kalau diminta dibuktikan bahawa dalam ajaran ahbash ada 5 paling kurang ideologi, seperti pertama sekali Asy'ariyah, kedua Mu'tazilah, ketiga Jahamiyah, keempat Syiah, kelima yang dikatakan golongan Sufiyah. Wallahu alam. Inilah yang saya dapat kesan daripada gerakan ahbash di mana pun mereka berada, terutamanya yang ada di Timur Tengah. Mereka dapat bantuan daripada golongan ahbash yang ada di Eropah. Jadi bagaimana mereka dapat duit ataupun bantuan daripada mereka yang ada di Eropah? Wallahu alam. Siapa yang ada di Eropah? Ya, wallahu alam. Teruskan soalan. Dengan Sultan, kalau Muhammad Al-Wahhab bergerak dengan Sultan, itu disuruh dalam syariat kita, sehingga ulama-ulama salaf mengatakan Sultan ataupun hukama dan ulama perlu berganding sama. Diumpamakan seperti duit shilling. Duit shilling dia ada kepala dan ada bunga. Kepala dan bunga. Kalau dilambung, dia melambung. Kalau jatuh, dia jatuh. Maka bila dia katakan atiullah wa atiur rasulah ulil amri minkum, ta'ala kepada Allah, ta'ala kepada Rasulullah ulil amri, maka ulama tafsir mengatakan ulil amri dua yang perlu bergabung. Pertama ulama dan kedua hukama. Taat kepada ulama dan taat kepada hukama. Bukankah saya katakan tadi atiullah wa atiur rasulah ulil amri minkum? Ulil amri di sini ulama, yang mana kalau tak ada ulama, bagaimana kita nak solat? Bagaimana kita nak beribadah? Maka kembali kepada kitab ulama. Misalnya kitab Imam Syafi'i kitab ulama daripada Imam Syafi'i Muhazzab, ya, dan banyak lagi. Kita perlu kembali kepada mereka, kerana kalau tanpa ulama kita tidak akan dapat melaksanakan apa dikatakan ibadah kita. Jadi ulama membantu, menyusun, memudahkan. Jadi dengan kembali kepada ulama, atiullah wa atiur rasulul amri. Begitu juga dalam ayat yang saya baca tadi, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah, yakni Al-Quran, wal mau'izatil hasanah, hadis-hadis yang sahih atau sunnah.
wajadilhum billati ahsan. Ulama tafsir mengatakan, hendaklah kamu berjidal kalau perlu berjidal, tetapi dengan sebaik-baiknya. Bagaimana sebaik-baiknya? Melalui fatwa ulama. Ulama terutama adalah athar sahabat, sebab sahabat adalah pewaris Nabi, ulama pewaris Nabi, dan sesudahnya. Dan kita diwajibkan kembali kepada kitab-kitab turas. Kitab turas adalah kitab peninggalan ulama-ulama kita dari zaman Rasulullah SAW, yang mereka menulis. Kata Rasulullah SAW, Quran disuruh tulis, begitu je ada hadis-hadis yang Rasulullah SAW suruh tulis. Itu menjadi kitab. Yang menulis itu adalah ulama. Sama ada ulama yang kibarul ulama di kalangan sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Jadi kalau kita tidak punya ulama, bagaimana? Kalau kita tidak kembali kepada ulama, bagaimana kita nak beribadah? Jadi ulama perlu dihormati. Wallahu alam, inilah jawapan yang boleh saya jawab. Kalau perlu dijelaskan soal lagi, insya-Allah. Teruskan soalan. Ya. Benarkah dakwaan Syekh Muhammad Abdul Wahab terlibat dalam banyak kekurangan dan membunuh ulama-ulama Islam? Cuba lagi sekali. Benarkah dakwaan Syekh Muhammad Abdul Wahab terlibat dalam banyak kekurangan dan membunuh ulama-ulama Islam? Kita perlu adil. Kita perlu adil apabila memperkatakan perjuangan ulama-ulama yang dari dulu dan sampai sekarang. Kalau ulama memimpin hukama, yang memimpin hukama, yakni kerajaan yang dikatakan kerajaan Saudi sekarang, keturunannya daripada King Saud dan sebagainya, mereka berperang bukan kerana ingin membunuh. Muhammad Abdul Wahab, seorang yang dikatakan Salafi, dia kembali kepada apa yang ditulis dalam bukunya. Setiap peperangan li'ila'i kalimatillah, untuk menegakkan dan meninggikan kalimah Allah. Kita lihat dalam sejarah Saudi, kerajaan Saudi sekarang, seperti Mekah dan Madinah, yang mana kerajaan Saudi pemimpinnya mengatakan khadimun lil haramain, khadam, menghadamkan diri kepada dua haramain, Mekah dan Madinah. Dengan berkat dakwanya Muhammad Abdul Wahab, di Saudi sekarang tidak ada berhala yang disembah seperti kuil, seperti gereja, ya, seperti tokong. Tidak ada. Di Saudi juga sampai sekarang keberkahan dakwah Muhammad Abdul Wahab rahimahullah, tidak ada panggung wayang, tidak ada bah, tidak ada kasino, tidak ada kubur yang disembah seperti di tempat-tempat lain. Apakah ada negeri seperti negeri yang dikatakan Saudi? Dan begitu juga kerajaan Saudi melaksanakan hudud hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau dikatakan gerakan Syekh Muhammad Abdul Wahab adalah untuk membunuh dan membuat kejapan, saya rasa yang paling kejam sekarang adalah kerajaan Saudi yang dipimpin ilmunya oleh Syekh Muhammad Abdul Wahab. Tetapi ternyata saya duduk 11 tahun di Saudi, saya pernah melihat semasa dikatakan Baladiyah tidak menguatkuasakan undang-undang, budak sebesar 12 tahun saya kira membawa sedulang wang yang dikatakan money changer, dan bila azan berbunyi itu wang-wang yang tak tahu berapa puluh ribu hanya ditutup dengan kebis atau dengan kain kotrah dipakai itu. Ini tidak berlaku di negeri-negeri selain Saudi. Begitu juga saya lihat kedai-kedai emas. Saya dulu duduk di rumah pelajar Malaysia, menuju ke masjid melalui Sukul Lail, dipanggil Sukul Lail. Di Sukul Lail itu banyak kedai emas. Bila azan ditutup dengan kain saja pintunya. Bila malam ditutup dengan kembis sahaja. Emas-emas di dalam tu harganya ratusan ribu. Tetapi tak ada seorang yang berani memecahkan untuk mencurinya, kerana hukum siapa mencuri potong tangan. Begitu juga pergaduhan. Orang Arab suka bergaduh, tetapi tidak sampai berbunuh-bunuhan, kerana takut kalau dia membunuh, hukumnya adalah qisas, boleh dibunuh. Dan kita aman berjalan waktu malam atau waktu siang. Ini tidak boleh kita rasai
kenikmatan ia dikatakan baladul amin kecuali di Mekah, di Madinah atau di Saudi. Dari mana datangnya ni semua? Sedangkan sebelum pemerintahan yang dipegang oleh kerajaan Saudi Arabia sekarang adalah kerajaan Hashimiyah. Semasa pemerintahan Hashimiyah, jangan dinafikan, kita boleh lihat sejarah. Di antara Safa dan Marwah belum dicantikkan seperti sekarang adalah Bukit Bukau. Saya mendengar orang-orang tua pada tahun 73 saya di situ, katanya Safa dan Marwah ini kala bulan Ramadan tempat orang-orang dari luar datang melacurkan diri, sama ada cara homoseks ataupun perempuan yang melacurkan dirinya. Singkap buat di situ. Saya yakin dia bercakap itu bukan orang-orang kecil, orang-orang yang dikatakan orang besar. Begitu juga kalau kita lihat perpecahan dalam solat, itu di mana-mana ada. Tetapi saya lihat di Saudi itu tidak boleh berpecah dalam solat, dan seterusnya dan seterusnya. Jadi saya bukan memuji Syekh Muhammad Wahab, tetapi saya katakan bahawa apa yang dilakukan oleh Syekh Muhammad Wahab apabila saya baca sejarahnya itu amat baik. Berbeza dengan zaman sebelum Syekh Muhammad Wahab dan kerajaan King Saud mengambil alih daripada pemerintahan, dikatakan pemerintahan Hashimiyah. Jadi ikhwan muslimin dan muslimah, para penonton yang dirahmati Allah azakumullah, beraku adillah kepada Syekh Muhammad Wahab dan sejarahnya, dan kepada sejarah Saudi Arabia, kerana Muhammad Wahab difitnah sebagai pembunuh. Kalau perang ia saling bunuh-membunuh. Adakah bila perang kita tak bunuh? Kalau kita tak bunuh, kita kena bunuh. Dan tidak ada sejarah orang-orang alim kecuali difitnah, siapapun, ya, kecuali mungkin orang bid'ah tidak difitnah, kerana orang bid'ah ikut selera orang ramai. Bagaimana nak difitnah? Sedangkan orang ramai kebanyakannya adalah orang yang masih jahil. Wallahu a'lam. Ya, kalau ada soalan lagi. Ya. Teruskan kau ada. Sekarang ini Salafi yang banyak mengamati media masa-masa ada gambar-gambar yang diedit, ada yang menggunakan kaedah CGI, dan banyak propaganda dan maklumat yang tidak benar telah sampai ke tangan orang awam. Maksudnya yang tidak terkenal dan belajar Salafi di hari ini. Kita boleh mendakwa apa saja. Kita mesti faham adat. Bila seseorang ataupun satu gerakan atau satu kumpulan tidak disenangi oleh kumpulan yang lain, pasti mereka melakukan fitnah. Rasulullah selalu dia fitnah. Jadi fitnah-fitnah seperti ini, kalau tak ada bukti, ia tinggal fitnah. Yang paling banyak fitnah sekarang adalah, antaranya adalah golongan Salafi. Mereka mengatakan itu dan ini, ia buktikan. Dan golongan Salafi ini banyak yang mengaku Salafi sekarang. Dengan benar saya katakan, 84 saya pulang, apabila mengajak kepada gerakan Salafi, ada yang memberitahu mempermain-mainkan dakwah saya. Dia katakan Salafi, saya tak pernah dengar Salafi, kata mereka. Oh, Ustaz Rasul kena psikopat Arab. Tetapi sekarang dengan sabar saya berdakwah dengan menulis, mengeluarkan CD, saya berusaha sedaya mungkin siang dan malam berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah menolong saya. In tansurullah yansurukum, saya yakin jika kita menolong Allah, Allah tolong kita. Akhirnya Salafi boleh diterima. Dan bila Salafi boleh diterima, ramai orang yang tak faham Salafi mengaku Salafi, kerana baiknya ajaran Salafi, mulianya ajaran Salafi, jujurnya orang Salafi. Tapi orang-orang yang mengaku dirinya sebagai Salafi, dia tak faham Salafi, sehingga ada mengatakan Salafi tiga: Salafi mutasyaddid, mutawassit, dan irhabi, dan banyak lagi. Dan ada orang yang mengatakan dia Salafi dan menafikan Salafi orang lain. Bagi dia saja Salafi, yang lain bukan Salafi. Bagi kami semua Salafi kalau mengaku Salafi, sebab jangan aib mengaku sebagai Salafi, sebab dikatakan oleh Imam Al-Khuwaji atau Syekh Khuwaji. Cuma bila mengatakan Salafi, Allah mengatakan kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Sebesar-besar kebencian Allah kamu bercakap kamu sebagai Salafi, tapi kamu tidak buat sebagaimana Salafi buat. Bagaimana Salafi mengaku sebagai Salafi berpecah? Perpecahan itu bukan Salafi. Salafi mengajak kepada satu
manhaj, satu akidah. Yang mana akidah salafi adalah mentauhidkan Allah, ibadahnya tidak melaku bid'ah, dan akhlaknya mengikut akhlak Rasulullah SAW. Itu di antara ciri-ciri seorang salafi. Selain daripadanya, kalau mengaku salafi, maka dia belum tahu manhaj salafi yang sebenarnya. Wallahu a'lam. Ya, teruskan kepada soalan. Terakhir insya-Allah. Bagaimana kita dapat menhadis tanggapan salafi ini mengenai mazhab? Kalau kita baca buku-buku yang ditulis oleh ulama salaf, rujukannya paling banyak adalah Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Katakanlah, misalnya orang salafi paling senang cara solatnya Rasulullah SAW. Solat itu bermula daripada wudu, kemudian azan, kemudian iqamah, kemudian baru solat. Tentang solat, contohnya solat Jumaat, kita azan 2 kali, kemudian ada sembahyang qabliyatul Jumaah. Imam Syafi'i mengharamkannya, kecuali kata Imam Syafi'i azan 2 kali diizinkan oleh pemerintah dan kembali kepada apa yang dilakukan oleh Uthman. Caranya, yang mana Uthman bila pemerintahan Islam sudah meluas, orang-orang Islam sudah mulai berharta, mereka berniaga sehingga pada masa itu tak gunakan mikrofon, tak gunakan pembesar suara. Jadi azan setakat di dalam masjid, di keliling masjid. Maka Uthman menyuruh orang-orang yang sedang berniaga itu didatangi oleh muazzin, tukang azan di antara mereka, di pasar-pasar. Begitu juga kalau kita lihat banyak fatwa-fatwa Imam Syafi'i yang kita tegakkan. Antaranya misalan malam Jumaat yang jadi satu tradisi orang Melayu yang tak boleh tinggalkan. Sedangkan mengikut Imam Syafi'i itu adalah yang diharamkan oleh Imam Syafi'i. Dan banyak lagi. Hatta tulisan saya, paling banyak saya mengambil fatwa Imam Syafi'i rahimahullah, selain fatwa ulama-ulama yang lain. Jadi Imam Syafi'i adalah imam yang subhanallah dikatakan ansarul sunnah atau ansarul hadis. Dia menghabiskan masa, usia dan hartanya untuk menegakkan kebenaran. Jadi bagaimana kita nak tulis, bagaimana kita nak menyambung tulisan kita, di antaranya merujuk kepada apa yang ditulis oleh Imam Syafi'i dan mereka yang bermazhab Syafi'iyah. Jadi tidak betul kalau kita katakan mereka yang mengaku sebagai bermazhab Syafi'i, mereka benar-benar bermazhab Syafi'i. Saya katakan, wallahi billahi tallahi, saya mengambil akidah Imam Syafi'i 100%. Tetapi orang yang bermazhab Syafi'i hanya mengambil fiqh Syafi'i, akidah Imam Syafi'i tidak diambil. Kenapa? Bagi mereka akidah Imam Syafi'i tak sesuai dengan akidah mereka, yang mana akidah mereka sifat 20 Asy'ari atau Asy'ariyah. Dan saya buktikan dalam tulisan saya, i'tikad Imam Syafi'i adalah tauhidnya uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat. Kalau diberi saya ruang di tempat ini untuk memperkatakan i'tikad Imam Syafi'i atau akidah Imam Syafi'i, ayo, saya akan buktikan bahawa kita di antara ulama yang paling kita cintai selain Allah dan Rasulnya adalah Imam Syafi'i rahimahullah. Saya bukan berpura-pura, saya bukan takhiyah, inilah kebenaran di kalangan orang-orang salaf. Mereka sangat menghormati ahli ilmu seperti Imam Syafi'i rahimahullah. Kalau ada mengatakan bahawa salafi ini menentang Syafi'i, kalau kita lihat orang yang bermazhab Syafi'i lebih banyak menentang Syafi'i daripada kita yang mengatakan bahawa Imam Syafi'i adalah imam yang agung, ansarus sunnah, dan kita kembali antaranya kepada mazhab Syafi'i. Apa mazhab Syafi'i? Kata Imam Syafi'i, idza sahal hadis fahuwa madhhabi. Kata Imam Syafi'i, apabila kamu temui hadis yang sahih, itulah mazhabku. Jadi mazhab kita adalah mazhabnya Imam Syafi'i rahimahullah. Wallahu alam, semoga rancangan ini dapat bermanfaat kepada para penonton sekalian dan mereka-mereka yang mendengar. Semoga Allah merahmati, memberi hidayah, memberi ilmu yang bermanfaat, dan dijadikan kita orang yang sentiasa berpegang teguh kepada manhaj salaf. Wallahu alam. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Barakallahu fikum. Wallahu alam.